Агәаҟынтәи иаауа ажәа агәаҵахь инеиуеит, ус иҳәон Низами дуӡӡа. Зегьы иреиҵбыз Царԥица шықәсык лхыҵуан, Елана шықәсыки бжаки, Кристина хышықәса, Ԥақәашьаа изызҳауаз рҭыԥҳацәа хәыҷқәа. Снежана 18 шықәса лхыҵуан, аҭаацәара далалахьан, аԥшқа лцәа далан. Сусана 29 шықәса лхыҵуан. Урҭ гәыԥтәқәан. Ирзеиԥшзаарын лахьынҵак, игәнаҳахаз аҳаирплантә рейс, декабр 14, 1992 шықәса рзы, Лаҭа. Ргәылара акәасқьа инхоз Џьумбергьы 18 шықәса ракәын ихыҵуаз, дабиԥазаҵәын, уи аҳаирплан дҭамызт, иашҭаҿ аӷа ихымҭа ихьӡеит. Гәыԥ, акәасқьа, Ԥақәашь, аҭынч уааԥсыра, аибашьра анцоз. Аҩны исыман, аҩны иҳамагәышьан зегьы. Уигьы лхәыҷқәеи лареи аҩны иҳаман, урҭ Аҟәа иҟан, аха убра рнеира иақәшәан аҩны иҳаман. Егьигьы хҩык ахәыҷқәа лыман аҩны исымоугьы, урҭгьы зегьы ҳкәаԥӡа ҳаҟан, аха абри ацара рхы иҭалеит Гәдоуҭаҟа, избанда, иҳақәлеит арахь Ахәреинтәи. Атәыла абгара иалагеит, абау Ахәреи ҳхәыҷқәа ԥыххааны, ичалтны Ԥақәашь, абрахь ҳкылымсыр ҟалом, Тҟәарчал ҳәа абас ҟарҵо ианалага, абарҭ ахәыҷқәа ма ишәыман быманы бықәҵ ҳәа сарҳәеит сыҷкәынцәа. Бҭацацәагьы бхәыҷқәагьы быманы бца рҳәеит. Сара сҳәеит, сара иааӡам сыманы Гәдоуҭа сцәыҵатәаны схәыҷқәа ара иаҿагыланы ак шәыхьыр, сышԥааири, урҭ рыҭан дара шәышьҭы сҳәеит ду. Сара ара мамгьалк шәзызӡап иҽҳаргыланы сакәзаргьы сҳәеит. Џьара шәахьцо акы сшәыхьӡар збап сҳәан, исымукәа саангылеит. Са санаангыла, егьи аиҳабгьы даангылеит аҭаца. Сара уахь аӡәгьы дсыздырам, шәа шәышьҭахь, мама лҳәеит ду, шәа шәыҟамкәа сызцом лҳәеит. Ари сцароуп лҳәеит. Сан хәԥҳа лҭацагьы аҩны дсыман лҳәеит. Уи урҭ андәықәла сашәеиҵбы уи Ирод иԥҳәыс ла ддәықәлеит. Зегь рыманы ицеит. Ауаа жәамш иԥшны итәан. Авертолиот аочеред роуамызт ду, ҳара ҳтәқәа уаха инаргеит, уаҵәы иааманшәалаханы шәахьаҽны авертолиот инақәиртәеит. Инақәиртәеит сыԥшәма иоуп, аҩны дааиаанӡа абри аҩыза ҟалеит ҳәаны аарыцҳаит. Акаамеҭ. Ҳабацоз, иҟаҳҵагәышьоз? Ҳалакар ӡәыр дабама, ӡәыр даҳбама, ҳхәыҷқәа цәгьаԥсышьа ажәҩан иалаблны, цәгьаԥсышьа рырҭеит, акыр ҳбама, аха ҳҽаҳзымшьит, сҽысзымшьит сара аӡәк, уи ансаҳа сҿыцха скажьын, абра анышә рԥо абас сҟаҵаны, анышә сԥон, аха акыр исыхәам, иахьагьы сыҟоуп сара. Шәыҷкәын аҭаацәара имоума? 15 шықәса уи аганахь акы иауҳәар иуӡомызт, нас мчыла аԥҳәыс дизааргеит, рыцҳа ду. Иԥеи иԥҳаи ыҟоуп, ахәыҷқәоуп. Агәаҟра шыҟаз ҳдыруеит, акаамеҭ шҳахьны ҳшыҟаз ҳдыруеит, аха аӡәаӡәала досу изықәшәақәаз абри анырҳәо, угәаҵанӡа иҿыцны иналагылазшәа ус уҟамло. Схәыҷқәа рыхцәажәара салагар исзымчҳар сҳәеит, аха иара бзиоуп уи. Хәыҷык ҩажәа акыр дадамхаргьы, ихышәҳәо ибзиами? Нас ҳара аҭаацәараҿы лара дырҵаҩын, сара ақыҭаҟны главный инженерс аус зуан. Хҩык аҷкәынцәеи аӡӷаб хәыҷи. Аӡӷаб Царпица лыхьӡын. Шықәсык лхыҵит, аҩбатәи амш азыҳәан дҭахеит. Аҩбатәи амш азыҳәан. Ари асабша аҽны шықәсык лхыҵит лхәы, кәҷышь лшьны, егьины, нас акы лфеит, егьит. Аибашьра анцоз шықәсык. Аибашьра анцоз шықәсык лхыҵит. Аҩбатәи амш азыҳәан. Ари аҷкәынцәа шәара шәтәқәа еиҳабацәан, акыр рыбжьан, аха ари зегьы реиҳа. Ари 17 шықәса схәыҷы еиҵбы иахьа са саҭамыз, аха 17 шықәса рыбжьан. Сара аӡӷаб бзиа дызбон ахынтә, уҳәозар, Ари анцәа дшәиҭеит. Анцәа дҳаиҭеит, аха Лара лфотографиақәа ҭыхны абра сабхәынцәа Баҭал Кобахьиа, нас, дымдыруа, убырҭгьы абра иҟан. Лара лфотографиагьы лымаҭәагьы, изакәызаалак илтәы ҳәа акгьы нымхаӡеит. Ара сара апатреҭ исыман иҟоу лтәы акәӡам, аха еиԥшны иҟоуп, абри лтәы ҳәагьы ҳамаӡам. Шаҟа зу, арҭ ахәыҷқәагьы Ленинград ыҟан, арҭ ахәыҷқәа сара арҭ аоппозициахь ицон, саргьы уа абарҭ амашьыноума, трактороума, арахь иахьцоз апропуск рысҭон, комендантски аус азызуан, афатә, ажәтә рызнагара ицоз, иаауаз зегьы, нас азеиԥш ахылаԥшра. Аҭынч уааԥсыра рзыҳәан Ԥақәашь аҟазаара уашәшәыра иабанӡашәарҭаз? Ишәарҭаны закәи, иааины иҳадтәалан дареи ҳареи иҳабжьаз. Дара ирҳәоз сара ақырҭшәа, агыршәа зегь саҳауан, ирҳәоз зегь убра иаҳауан, ҳаидтәаланыз, ари Ацеҳаблахь иахьӡу ҳахьеидтәалаз, дареи ҳареи, ну, 100 метрак рпозициа ааигәаӡаны иҟан. Ҳа ҳахьтәаз иӡбаарран иҟан. Тәашьа амаӡамызт, нас ихтыран. Убри аҟынтә хәыҷык наҟ ара Мушьни ҳәа Наҷҟьебиа дынхоит, иаҩс аџьра аҟарагьы, нас убрахь ҳаисын, убра ҳтәеит. Дара уа аблокқәа еиқәҵаны, ишуҭаху еиԥш, қьаф руан итәан. Нас ақыҭа иалахысуазма? Ақыҭа иалахысуа ҳәа ноума, урҭ ирхысуаз, ҳара, дара мышкы ирхысуа, ҳара мызкгьы ҳазхысуамызт, уиаҟара ихысуан. Ирацәаны ирымамызеи, абџьар ду рымажь. Нас ҳара ҳпозициа алӡгьы наркны, Рекааи ҳареи абри нахьхьи Бедианӡа ҳа иаҳкын. Рекаагь ҳаргьы иаҳкын. Убри аҟны, нас иуҳәозар, Корсихо ҳәа хазы уа иҟан, егьи, аԥшьбатәи абригада ҳәа хазы иҟан, урҭ хазы итәан, ҳара хазы, ус, ус, еихшеихшаны ҳтәамызт. Арҭ зынӡа ҳааигәаӡаны ҳаидтәалан. Дара ирҳәо зегьы ҳа ҳаҳауан. Абас. Ари шәыҷкәын Алхасгьы усҟан иԥсы ҭан, Алхас Ленинград. Уи данҭахаз, абри авертолиот ахь ацара шыҟалаз, нас? Авертолиот ахь сара сыҟаӡамызт. Сара наҟ ахь апозициахь, нас, ма пырпыл, ма џьыка, ма нас афатә, ашә, ани аригьы рзаагон, нас акәац, арахә ҳшьуан, егьи рхәы аагон, егьи уахь сыҟан са санаа, ауха агараж аҿы сааит, адежурство ҟазҵоз гәасҭон, егьи сара санааи, абас, абас, абас ҳәа сеиҳәеит сымҳәа Шьалуа Кындиа, иҳәеит, абас, Тҟәарчалҟа ҳцарц ауп, идәықәҳҵарц сҭахуп, иҳәан. Сед, уи ҳа ҳаизҵаап, сҳәеит. Иугәаԥхозар, пожалуйста, мамзар ҳа егьи ҳамҳәац, уи вообще ҳкгьы иҭамшәацызт, егьи ҳамҳәацызт. Нас ашьжьымҭан дааит, Шьалуа дааин, бензин сҭахуп, бензин исҭеит, дцеит, нас даан, арҭ игеит. Сара исҭахымызт. Аԥшәмаԥҳәыс нас еибышәҳәеит, ахәыҷы дганы дныжьны са саауеит, лҳәеит. Гәдоуҭагьы. Гәдоуҭа днаганы саҳәшьа лҿы днасыжьуеит, Алхасгьы дызмоу дцеит, анеишьа ыҟаз ҩба ус дҭахеит. Егьи абас ианархәба рзы дҭахеит Алхас. Уигьы усҟан уа аӡы даныр, уа исеиҳәон, ахаҵа даныр, абра идырхәит, иҿаҳәаны, егьин умцан ҳәа иаҳҳәеит, аха иҳәеит, нас шԥамцои, дцеит, рпатронақәа нҵәеит, арахь аподмога рмоуит, асы дшылагылаз абас, штык хаҵаны убра дшылагылаз цәҟьарас дрыман, ихылԥас ааргеит, ацәҟьарас иеихсуан. Абри ахәыҷы, нас, лара аӡӷаб дани, Царпица злыхьӡ хьӡи? Царпица злыхьӡ ҟаҵаз абри лан лан, лаб иан, Царпица лыхьӡ. Абри лаб иан Царпица лыхьӡын, убри аҟынтә Царпица ҳәа лыхьӡырҵеит дара. Сара уи салҳәеит. Лара, шәыԥшәмаԥҳәыс, лара лан ацәалашәара ҳәа акыр лымазма, аҵара лҭахушәа, илҭахымшәа, илҭахыҵәҟьазу, шԥаҟаз? Схозяйкоу? Хозяйка, арахь схәыҷқәа, уажәы аԥсуаа ирымҳәо, ацагьы дабылуа, арахьгьы лхәыҷқәа хьаас илыман, арахьгьы ари ахәыҷы дганы Алхасгьы дылбар лҭахын. Аха арахь уаа еицәажәахьан, ҳцап, уи дныжьны нас ҳаап ҳәа, ду, абас ауп ишылҭахымыз ауп ишцаз. Иаша уҳәозар, ҳаргьы ҳҭахӡамызт. Аха ахәыҷы днасыжьып, Алхас, уи ларҳәеит, Валери ҳәа Кәартаа дыԥсит иҳәан, Рауль Кәартаа аԥсра ҟаиҵеит, убри ларҳәеит. Сеиздыруан, Алхас дшааз, аха иласҳәаӡомызт. Уи анларҳәа, нас дызбан, нас хьаас илкит. Аҷкәын дыҷкәыноуп, аибашьра дааит. Уи дмеибашьыр, егьи дмеибашьыр, еибашьуада сҳәеит, аха ахәыҷы дсыжьуа, уи дызбоит лҳәеит. Еиҳарак убри ауп изыхлырхьаз. Нас ианыҟала, егьырҭ шәыҷкәынцәа даара иуадаҩны ирхыргон? Иуадаҩны ирхыргон, аха саргьы дара срывагыланы, апозициахь ҳахьцозгьы деинеимда-ааимданы ҳцон. Аҩны нас ишԥаҟаҳҵагәышьарыз, иҟалаз ҟалеит, аха ахәыҷ еиҵбы, сыҷкәын еиҵбы иқәрагь мааицызт, аха имуит, даангылеит, дцон уахь апозициахь. Сара нас апозициахьгьы сцон, нас арахь апропуск зҭаху машьыноума, тракторума, Тҟәарчалҟа ицо џьара џьаԥҳанык ҳауама, маҭәак ҳауама, медикаментк ҳауама, егьума, нас ианаҳшьҭуаз, 85-ҩык ахьыҟаз 32-ҩык ахәыҷқәа ҭатәан. Егьи аҳәса саҭамзааит, сызтәымыз аҳәса аҟан, ианыҟаз аибашьцәа ирҳәац рҳәоит иахьагьы. Урҭ дара акы рхароуп, акы ҳхароуп ҳәа урҭ ирҳәаӡом. Зегьы ҳа ҳхароушәа уи ауп ишырҳәо. Аибашьра зегьы ҳақәызхыз, са сымацара соуп. Ирацәаҩуп, иҵахаз рацәаҩуп, авертолиот аанкылаз рацәаҩуп, сасцәа хәыҷгьы убра дцан. Снеит анаҵуазгьы убри ауп. Сан лоуп дзааӡазгьы. Сара усура сцон, саауан, уи есқьынагьы аҩныҟа саауан, есуаха ус уныха. Сан лоуп дзааӡаз. Нас аибашьра аалагәышьеит, ларгьы ддухеит. Аибашьра данцоз гәыԥ дыҟазма, авертолиот лҭалара шԥаҟалеи? Усҟан хаҵа дымцахьази, сара ара иҟоуп ҳәа акәын ишыздыруаз. Очамчырагьы ыҟазаарын, лхаҵа дцахьан. Адырра лиҭеит, абрахь Ҭхьынаа дшәызтәым ԥҳәыск дааргарц аҳәсақәа ҩыџьа неит, бааи ҳәа абарҭ аҳәса дрыцны днеирц. Мызкы дысмышьҭӡеит. Уи ашьҭахь саргьы адежурствахь саан, Гәдоуҭантәи сгьежьхьан, Тҟәарчал адежурство аан сыҟан. Авертолиот каҳаит рҳәеит ахәыҷқәа зцаз, аха уи дызцаз сыздырӡомызт. Саҳәшьа днеит, ҩыџьа агәылацәа лыман. Сеимакыҵәақәан срыман иааит, абас ҟалеит ҳәа. Нас уи схыӡуеит. Хымз сышьҭаларгьы сзыцәаӡомызт, уахынлагьы ҽынлагьы сҭынхар саҿын. Убас исхызгеит. Анахь Лаҭантәи иазнаргауа Гәдоуҭа, лхаҵеи лабхәеи неин дырдырит, лмацәазалагь дырдырит, ацепочкақәа рылагь дырдырит, лхы-лыҿцахьа азбжак еибганы иҟан ҳәа. Амацәаз абас иахьылкыз имбылӡакәа иаанхеит, абанҭ анбанқәа ианызгьы иаанхеит, рыхьӡқәа нбан-нбан. Нас имамеи лыԥҳа лҟны аԥсы днаган дижьит. Агәыла ӡӷаб длыцын, Сусана ҳәа имырхәба длыцын, убригьы. Шәицат, 63 рзы диит рыцҳа абригьы, Сусана имырхәба. Еицҭахеит авертолиот. Авертолиот аан еицыблит. Уигьы ҭаацәара лымаӡамкәан, иара ус лыбжьы ацҵеит. Лара ахәыҷы даара дышәзааигәан, избанзар шәыцәаӡеит. Уахык санзымаалак, усурагьы џьара санынхалак, абри харантәи сгәалҭон ларгьы. Шамахамзар, уахык џьаргьы саангылаӡомызт, есуаха аҩныҟа саауан убри лзыҳәан. Убриаҟара сгәы дҭан. Нас убри аахыс ус ус зуеит, егьиуеит, аха есқьынагьы схы иҭоуп, сгәы иҭоуп, хашҭшьа сымаӡам. Аибашьра анцоз, нас ианалагаҵәҟьа агәыӷрақәа ыҟан. Абри абас иналасхьан, егьихьан. шәааныркылап, егьи, насгьы аҭынч нхацәа ирылакьысуам, егьи ҳәа абас агәыӷрақәа ыҟан. Нас уи агәыӷрақәа, ауаҩы игәыӷра идҳәалоуп, нас ауаҩы анхара-анҵыра дааҟәыҵны иаразнак аибашьра абџьар акра уи даара иуадаҩуп. Анхаҩы, нас уаҩҵас иҟоу анхаҩы изыҳәан, уаҩҵас иҟоу дызусҭазаалакгьы интеллигенциоуп, зегьы ирцәуадаҩуп, зегьы ирцәуадаҩуп ари аԥхьагь зынӡа, абри абас ихазымҵақәоз ыҟан аибашьра иалагаҵәҟьама ҳәа ахаҵара цәгьан, убыс нас иахьабалакгьы ҳахангьы ус акәын ишыҟаз. Нас сара уажәы ара сызлацәажәо Даур Гогәуа, Даур Грышьа-иԥа итәоуп. Уи нас иҵара даналга, қәҿиарала иҵара даналга, аус иуан Тҟәарчал аимадара аиҳабыс, аимадара, узел связи ҳәа урыс бызшәала иҳәозар, аимадара аиҳабыс дыҟан. Нас иҿырԥшыгаз уаҩын. Уи ҳара нас иаҳҳәодаз зегь иҿырԥшыгаз уаҩын, зус здыруаз, нас апрофессионалтә ҟазара ҳаракыз, насгьы акы ицәымаашьоз, ауаа ирхаҵгылоз, нас аусуцәа зегьы анырзаамҵалак ихала иҽааилыхны, имахәҿа ааилыхны абас иҟаз уаҩын. Нас аибашьра ианалага, нас краамҭа аус ауан, нас ианԥырҟоз ыҟан, аимадара аныҟамыз ыҟан, абарҭқәа ҟарҵон. Уи аҽны сара иахьынӡасдыруа, иахьсгәалашәо, амза 27 сентиабр азыҳәан, 27 сентиабр азыҳәаны, абас ҩымш иҟаӡамызт, аимадара ыҟаӡамызт Тҟәарчали Очамчыреи. Усҟан нас иабаҟаз уажә иҟақәоу дырра ыҟаӡамызт, абри идырҵеит. Иара нас уи аҽа зҵаароуп, дцар ауан, дымцар ауан, идырҵар, уи аҩыза ацәажәарақәа ыҟоуп, иабарҭахыз усҟантәи аамҭа аимадара ҳәа абас сгәы иаанагогьы ыҟоуп, аха иара умцан ҳәа иазҳәақәозгьы ыҟоуп, аха нас усҟаны ҳара асентиабр азыҳәан апозициа ахьаҳкыз акәасқьа акәын. Дара абыржәы газовая аппаратура ахьыҟоу убра иааскьаны игылан дара, гвардееццәа ҳәа акәын ишырҳәоз. Уа иааскьаны игылан Даур иҩыза, усуҩыс имаз дагыруан. Убри диман дцеит. Уи нас, уаҟа нас уи зегьы ауаа ирҳәо алоуп ишаҳдыруа, убра ҵабрик дынхоит, убра днеины акьыба игеит, ҵабрик уи иҩны днеины акьыба иган, дықәны аимадара ҟаиҵеит. Телефонлагьы ишыҟаиҵаз еицәажәеит. Убысҟан Иаба иара? Абри Дадлан ҳәа иахьашьҭоуп, акәасқьа. Дадлан, Беслахә, Дадлан ҳәа иашьҭоуп абри, Беслахәоуп, акәасқьа ҳәа исасӡам, Дадлан ҳәа иашьҭоуп, убра аҭаҳарааны, абраҟа дылбаанӡа икәшеит. Нас ацәгьаҳәара ыҟазма, егьи ыҟазма, ари абас ижәабжьны иҳалаҩит, ижәабжьны иҳалаҩит, 27 рзыҳәан. Ауха нас уаҳа арахь цашьа ҳамаӡамызт, нас деиҭах дара агырцәа еиҟны аус иуан инженер хадас Жваниа, Жваниа ҳәа убри дықәҳҵеит, нас агырцәа, ақырҭцәа дықәҵаны. Ари дыргәаҟӡан дыршьит. Ари ҭынч нхаҩ, ҭынч ус акәын дызҿыз, иуалԥшьа шыҟарҵоз дыргәаҟӡан дшьын. Уи нас убра данеиларҳәоз, данеилырхуаз сара саан даара. Еихсны дыршьуа ҳәа. Абри аԥхьа дыргәаҟит, дыргәаҟит. Џьара напҭыԥ ахь ианимысха, џьара ҳәызба ҭыԥ ахь ианымыз ыҟаӡамызт, абас дыргәамҵӡаны, дыргәамҵӡаны иԥсы ҭахан, насгьы дкажьны ицеит. Алӡга абра ацҳа ахьыҟоу аҟәарааны дкарыжьит. Ашьҭахь убра аҽны дибеит агыруа, дышьҭыхны диган, илшоз ала аҵла ашьапы ааны аԥслымӡ иқәԥсан убра анышә дамеитеит. Дамеитеит, нас уаҳа Тҟәарчалнтәи ақырҭцәа анаҳашьҭы, убра нас адырҩаҽны ашьыбжьышьҭахьы дааргартә абас иҟалеит. Иара дызшьыз ҳәа ижәабжьыс иҟои? Аҭыԥантәи агарцәеи ақырҭцәеи роума, наҟынтәи иааз агвардееццәа роума абас дзыргәаҟыз? Ҳәарада, нас, убригь, нас, ирҳәо аҟынтәи ауп иҳарҳәо, ацәгьа иҳәан ҳәа рҳәоит, Тҟәарчалнтәи дышцаз ала ацәгьа иҳәан ҳәа рҳәоит, нас, днеит, абас ишьақәиргыларц днеиуеит ҳәа иҳәан рҳәоит, уигьы рҳәаӡоуп, агвардееццәа роуп, нас, уи дызшьыз, аха аҭыԥантәгьы алан ҳәа абас рҳәоит. Абри убранӡа ихьышәхьашьоз ауаа, ус ҳа ҳқыҭа ааны, Тҟәарчал ақалақь ааны иҟан ибзиаӡан, нас, уара, абарҭ ҳа ҳрызиааиӡом, абарҭ шәақь хәыҷқәа кны егьшәкӡам, абас зҳәақәоз рацәаҩын убри ахҭыс ҟалаанӡа. Абри Даур абас абри аҭынчуаҩ, абџьар зкымыз, абас данҭадырха, уи нахыс аҽакала зынӡа ахәыцрақәа аҽакала арҭ зегь дароуп. Ари реиҳабацәа ирҳәоз баша аԥша иҿанагалан имҳәеит, арҭ ҳандырҵәарц ауп изааз. Ари бџьар шьҭыхлада ԥсыхәа амам, ма дара, ма ҳара ҳәа. Аснариадқәа ҳалаҳауан. Ашьжьымҭан иалагон, уаха хәылбыҽханӡа шаҟа снариад, миномиот уҭахума, уа икаҳауан, аград уҭахума, уа икаҳауан. Нас ахәыҷқәа абеженцәа ҳаман ирацәаны, ақыҭақәа рахьынтәи, Ҷлоунтәи, Мықәынтәи ауацәа уахь еиханы ҳа ҳахь илеиуан, ҳа ҳҟынтәи Тҟәарчал ицон. Абас даже иҳамаӡамызт, иҳамақәаз нҵәеит, алашара ҳамамызт, акәаҷабқәа ирҭаҭәаны, асолиаркала, егьила абас иаҳхаагеит, абас иаабон. Аӡыӡлагарақәа, акәарақәа рҿы ҟаҳҵон, џьара иҽеихон, џьара иҽеихомызт, излагомызт, иалагомызт, аӡы зхомызт. Нас напыла алуқәа рыла абас ҳлагон, абас цәгьалахь мызкык ҳамгандаз, абарҭ амла иаҳмыркындаз ҳәа. Уи ашықәсазы Анцәа имҭаны, аџьықәреи ҳагмызт, аҟәыда аџьықәреигьы ибзианы иҟалеит. Ес иҳамақәа зегьы уи ада, егьи ада абас цәгьала еиҿкаашәагьы. Уа, шәара шәааигәара акәасқьа инхақәоз агырцәа, ашәанцәагьы нхон ҳәа сыҟоуп. Убра инхақәоз агырқәа, урҭ рхымҩаԥгашьа? Урҭ рхымҩаԥгашьа уи акәын, ирҳәоз, шәара закәызеи, шәылшозеи, шәаҟәыҵ, шәеис ҳара ҳахь, уи изҳәақәозгьы ҟалеит. Изҳәоз? Дара агырқәа роуп изҳәоз. Шәгәылацәа? Да, агәылацәа агырқәа. Акәасқьа. Акәасқьа, Новая Акәасқьа. Аиеи, Новая Акәасқьа. Убырҭ дара убра инхақәоз убырҭ роуп. Аиеи. Шәара напык азноуп шәахьыҟоу, ишәылшозеи, аӡәы иҭыԥ аҿы ыҟами, 40-ҩык шәа, аӡәы 40-ҩык шәырзиааиуама ҳәа, абри ҳамзаах бызшәақәа. Дара аибашьра ицама шәа ишәҿагылан? Урҭ ҳара аӡәгьы ҳавагылаӡамызт, ҳаҷкәынцәа ирывагылаӡамызт урҭ, ҳампни. Иқәҵны ицо еибашьуазу? Урҭ еибашьуазгьы ыҟан ирацәаны, иаҳҿагылақәозгьы ыҟан, ицазгьы рацәаӡоуп. Еиҳарак ицаз ыҟоуп, аҟами, абри Тҟәарчал ала. Ишәыдгылаз ӡәыр дыҟоу? Уахьынтәи уаҩытәыҩса дҳадгылаӡамызт, уаҩытәыҩса. Ахҭысқәа ҳгәы ҭызшьаа шԥаҟамыз, хыҭӡык Иванаа иреиӷьыз аҷкәынцәа, амеханизаторцәа бзиақәа, ԥсыуала улеишь, уааишь, уахьнугалакгьы зыгәра угоз ауаа ԥсыцқьақәа ҭахеит. Иҭахеит, рыҩны нымхеит, ргәара нымхеит, абомба рыларыжьын, инҵәеит. Уи адагьы нас Гена Гәарамиа ҳәа дыҟоуп, Мышьа иԥа, урҭ рҟны абеженцәа рыман. Уа, по-моему, ҩыџьа шьит ҳәоуп шыҟоу, уагьы убас иҭахеит. Ԥлиаа рыҩнқәа Давид Ҷыҷевич аҩны изгылан, уа хазы иашьеи иареи еиванхон, уи ҟәыбаса иахьагьы егьаламкьысӡеит, уи ҟәыбаса иргеит зынӡа, убри ахәаны, есқьынагьы рҽазҵәылхны, абас ыҟами, абомбақәа ақәыржьуан абас иҟан. Усҟан еиҭа Қәҭарԥҳауп лара, ҳгәыла, аԥҳәыс бырг, аԥҳәыс бзиа, Џьавид Иран, хаҵамԥҳәыс ҳәа ззырҳәоз ыҟами, убригьы лывара лашҭаҿы абомба тҟәацит, икарыжьын, лара иахьагьы, абыржәы уажәшьҭа хбаҟа шықәса ҵуеит, убри иахҟьаны дҽеиӡамызт, динвалидны дыҟоуп уажәы. Ҩнаҭала аахыс иҟалаз иоуп, аҷкәын еиҳабы сыстәы Монголиа аслужба ҟаиҵон, ислужба даналга дааит, аха хәыҷык алечениақәа иҭаххеит, арадар аҟны акәын дахьыҟаз, хәыҷык инервқәа, нервная система нарушена была. Аха хышықәсеи ԥшьымзи хәшәи гәырдеи ҳаҟан аибашьра ҟалаанӡа. Аибашьра аныҟала, амыждаразы нас абольница госпиталь аҿы, Тҟәарчал, ҳауа ҳҭахы, ихәны иааргоз ыҟан, ишьны иааргоз ыҟан, егьинда ашьжьымҭан шаанӡа дцеит. Уа ҳауак ихәы иман дцеит, аха асааҭ 6 абас иҟалахьан, узгозеи, уаангыл макьана, шаанӡа умцан шысҳәоз дцеит. Иман. Градовый обстрел абри абольница иақәрыжьуан, убысҟан убраҟа иара дақәшәеит. 13 метра даршәит, волной скинула иааигәара. Абри аҟараз осколка абра ишьапаҿы иҭыргеит, 13 метр даршәит, ари дықәнажьит, инервная система обратно нарушилась. За пределы республики шаҟантә шықәсык ахь ҩынтә-хынтә, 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 ҳара ҳџьабаала џьара ацхыраара ҳәа џьаргьы ҳамлеит, улеиргьы игәоуӡомызт ҳазлеиуаз. Аида аҵыхәтәан иҽыкнаҳан иҽишьит, ари анбанӡа, са шәанбанӡа сыргәаҟуа иҳәан, шәсыргәаҟуа иҳәан, аҩны ҳаҟаӡамкәан аҩыза ҳзиуит. Я хочу вам рассказать историю моей семьи. Об отце, брате единственном, которые погибли в 1993 году, 13 июля. В 10:45, ну, к 11 часам, близко к обеду, грузины начали бомбить село. Папа был во дворе. Папа был во дворе. Дядя вообще, наверное, бедный, не знает, что он погиб. Он спал. Он спал, а все остальные, у нас огромный большой двор, сидели во дворе. Они, может, и не ожидали, что такое прям у них произойдет. И во двор упало две огромные бомбы. При этом погиб мой отец, мой единственный брат, который был за двором, но, увидев отца, он побежал к нему. Ему было сколько? Ему было 18 лет. Он тоже погиб. А моя младшая сестра с мамой, у нас огромный дом, а сзади пацха стояла. Они были там. Когда все разрушилось, они были под обломками. Они даже не слышали, это очевидцы так говорят, что это было так быстро, молниеносно, что они даже не заметили, как это произошло. Они, может, даже не ожидали, что такое может произойти. Когда они оттуда вышли, ну, естественно, они увидели все в ужасном состоянии, все разгромлено, все перебито. Тетя, дядина жена, она инвалид. У нее перебиты ноги, бедро, но она осталась, бедная, живая. И ихние дети два, у нее двое, сын с дочкой, они живые. Вот наш брат единственный. Он учился у нас в Бердянске на сельскохозяйственном. Он поступил там, но он не успел уехать туда просто на учебу. Так что после войны, война-то закончилась через 2-3 месяца, мама осталась одна с сестрой. После этого случая, да, после этого случая, да. Трагедии, да. Они остались там одни. Остались одни, дома не было, кровли не было как таковой, где можно было жить. Они оттуда не уехали, год-два прожили там с моей младшей сестрой. Моей младшей сестре очень тяжело все это перерассказывать, потому что мама была без сознания, чтобы это все привести в чувство и брата, и отца, и всем этим занималась она. Их даже не смогли оплакать дома, потому что негде было. Из-за этого через 2 года мы маму забрали оттуда. Она сейчас здесь с нами в Сухуми. Но там остался наш двоюродный брат, один, который остался живой. Это ровесник моего брата. Ему односельчане построили домик маленький, там из трех комнат, чтобы где-то можно было жить. Мы приезжаем каждый день памяти. 13 числа мы ездим туда на кладбище. Во дворе так и остались огромные руины, там, где упали эти бомбы. Вот, наверное, уже вот, когда заходишь во двор, там заметна вмятина. До сих пор так осталось. Они не щадили не то, что там позиции там воевали между собой, они не щадили мирных жителей, они не щадили детей, они не щадили, если они детей не щадили, как они могли щадить вообще остальных, и женщин, и взрослых, и мужчин тем более. Они никого не принимали, не понимали и не принимали за людей. Ақырҭцәа уа итәан. Ас арҭ агырцәа ҳауам хәымҷгьы уа ҳауараҿы иҟан. Арҭ ҳҭоурых зегьы ирдыруан, расстояние рдыруан, уа еихамҩа Тҟәарчал ицоз ориентациа ҟарҵон. Уи ари Новая Акваскоума шәызҿу? Ааи, урҭ ирарҳәахьан. Уи нахыс арахь аԥсацәа шыҟоу гәыԥынҵа уахь ҳҽадызт. Ас абри аихамҩа аориентациа арахь Заган ҳәа ахәы абри, Гәарамиа ахь инхо убри ибжьыркны иҳалахысуан. Ахәылбыҽха постоянно ихысуан. Град бҭахума, егьи бҭахума, сара сыҩны 27 осколка ыҵәызгеит, абри уҭаҷкәымҭала икылнажьит астенкақәа. Смоҭа хәыҷы абас ихҟьаны ицеит, ԥшьымз зхыҵуаз ахәыҷы осколка. Ус сгәылара Қәҭарԥҳак дыҟан, лыҩны иақәҳаит, авараҿы икаҳауан. Уи ада ҳара абри акомендантский взвод ҳәа аныҟарҵо убра Қьышьмариаҿы сырган, абри рҳәеит, аибашьра иҟоу аҷкәынцәа апозициа ахьырцо рхәы ҟаҵатәуп рҳәеит, Тҟәарчал абольница аҟны рхәы нагатәуп рҳәеит, убырҭ еиҿкааны рҳәеит, Мыркәыла Лакәыт иахь рҳәеит, убрахьгьы рҳәеит, абас рҳәан, абри еиҿаҳкаауан. Ара зегьы сигәаҟырхыз азлагара ҟамлаӡеит, Ирина. Иҟаӡам, алашара Очамчырантә иаауан, идырцәеит, ихырҵәеит наҟ. Тҟәарчал ҳа ҳамаӡамызт алиниа. Ас абрахь Баслахә џьара, ԥаҩк аҿы убри Баслахәи Кәасқьеи рыбжьара убра џьеиҭадыргылан, убра ҳцон. Абна ҳалахон, ауаа рацәан, Ԥақәашьаа неиуан, позициахьынтәигьы алага днаргон. Аҩны рҭаацәа рхәы ҟауҵароуп, ари апозициахь иҭатәоу ихәыгьы ҟауҵароуп. Абри аҭыԥантәи ақырҭқәа шәгәылацәа Кәасқьа ҿыц инхақәоз рхымҩаԥгашьа шәара ишәзыҟаз? Урҭ ҵәҟьа ҳара иаҳԥырхагамхеит, иаҳԥырхагахозаргь дара ракәын амонтхедрион иааны иҟаз. Ваниа Гәарамиа иқәлеит, Равдениа Гәарамиа иқәлеит, идырҳәит абра, нас уи ачарҳәара аҟазар акәхарын, ирҭахқәамыз рыӡбахә рарҳәа. Аха дара рыҷкәынцәа аибашьра ирымцази? Зегьы абџьар рымамзи, Гамсахурдиа ихаан. Зегьы абџьар роухьан, урҭ звиадистцәан. Зегьы рыбџьарқәа кны наҟ ицеит. Арҭ заҳԥырхагамхоз уи акәын, дара уахь ицеит, аха арҭ ара ҳашриааиуаз рдыруан. Ҳауацәа рами Ԥақәашьаа, Ҳашаа, Џьынџьалаа ахәыҷқәа ветеранцәа рҭаацәа ҭабуп, ҳцаны аимаҟа ахәыҷқәа ҳҵәуан, ҳаауан, уаҳа рыбаҩ аӡәгьы имбаӡеит. Ицәоу иҟои? Уахьнеилак аидашшылараган, гәыԥ ԥсрак аҿы ҳцан, ҳаилагылаӡомызт. Самолиот хылеит, иҳаларыжьуеит ҳҳәан, ҳаимпын абна ҳасит. Ус акәасқьатәи амҩан ишаныз Шаҟәыди ҳәа Кәыкәбаа дыршьит. Хыхьынтәи дгәеиҭан, деихсит. Уи дишьит, убыс Ҷыгәа ҳәа Гаргәлиа дишьит. Ус иашьыз рацәоуп аснариад икаҳауаз. Сара сыҷкәын аӡәы Западный Гумистинский фронт аҿы дыҟан. Уа деибашьуан, зенитный баталион аҿы дыҟан. Аибашьрагьы аалгеит, нас арахь баталион Гал игылан, зны игылан, машьынала дсыцәҭахеит. Ихылҵ дыҟоуп, 10 мза лхыҵуан лаб данҭахаз. Абыржәы Воронеж дҭоуп аҵара, архитектура иҭоуп. Абасҟак иааԥсаз ауаа абри аибашьра еилгеит, аиааира ҟалеит анырҳәа, рхымҩаԥгашьа аҟынтә ишәгәалашәои? Нас уара ҳамгәырӷьеи? Усҟан уажәы ижәдыруеит, Ирина Шуҭа-иԥҳа, амал ҳәа акы ҟалеит, уажә зегь ҳашьҭоуп ҳәа. Усҟан акы ҳгәалашәозма, уаҭахгьы ҳҭахызма, акы ҳҭахызма? Еиҳарак ауаа рҟынтәи рхымҩаԥгашьа аҟынтәи аибашьраан ишәгәаԥхеи? Ақыҭауаа зегьы гәаҟра еицеиҩыршон, аиаша шәасҳәап. Нас афатә змамзи дыҟамзи, зегь еиԥшызма, аԥҳәыс еибагь дыҟамзи, егьи дыҟамзи. Амла дҭаркӡомызт, илыцхраауа. Иҳамааз гәаҟрас, Тҟәарчал агьыҟамызт, усгьы ижәдыруеит, асапы ахәыҷы дызлаҳгом асапы, аспичка, абас ажәытә ирымаз ашьанҵа, азин аԥаҳҵәан, ақлыԥқәа, абамба азин иҭаҵаны. Убри ала иҳаркуан аҭҭын. Аҭҭын аиҭаҳара ҳалагеит аибашьра нҵәаанӡа, ҳазхоз ҳамаӡамызт. Нас амаҭәа, ҳшьапы маҭәа аӡы ҭалон, ацеллофан акәыршан иҳаман, акоп ахь ицоз иакәызма, уа итәаз иакәызма, даара агәаҟра ҳхы аагеит. Аибашьра анцоз, нас, амза 14 август инаркны, ари гәаҟра хьанҭоу мшхеит зегьы, аԥсуа жәлар зегьы рзыҳәаны. Уа насы лымкаала Кәасқьа ақыҭа амза 14 рзыҳәаны ианҳаҳа, ари амш абжа иаҩсхьан. Иҳаздыруамызт, аиашаз ҳақәгәыӷуамызт, иацы шьыжьыкалагьы, ламыслагьы, уарылагьы, нас иаҳзааигәаз ауааԥсыра ас бџьар шьҭыхла иаҳҿагылоит ҳәаны. Анаҩсаны иҳаҳаз ҳазхамҵеит. Зегь раԥхьатәи ауаҩԥсы иҭбар иаҳбаз анарси агугьы амҩа ҿыц аҟны ишьны ианаарга, убысҟан акәасқьа минуҭ бжак аара ианаанкыла, убысҟаноуп ианеилаҳкаа ҳазлагаз. аус закәу, аибашьра ари 80 шықәса рзыҳәан ишыҟалаз еиԥш, маҷк аидысларак ҟаҵаны ҳаилгоз џьаҳшьон. Убысҟаноуп аибашьра ду ҳшьапы шалаҳаргылаз анаҳдыр. Анаҩс аҟны аҩбатәи амш аҽны усҟан иҟаҳҵахуаз ҳбџьарла ҳаиқәшәамызт, шәақьқәак змаз зегьы, нас абас ҳәсеи-хацәеи зегьы ҳхы еидаҳкылауан. Адырҩаҽны ашьжьымҭан инаркны, ҳгәылацәа иацы крызҵаҳфоз акәасқьа ҿыц ҳәа иҟаз, уа дара рполитика хазын, ҳа ҳполитика хазын, ҳәарас иаҭахузеи, урҭ рполитика, Шеварднаӡе иполитика иадгылауан. БМП ҳәа изышьҭоу акәылӡ ду техника рашҭа иҭаргыланы ҩба ҳхысра иалагеит. Уи зынӡа акыс, нас, ҳабла иубо ҳазхамҵо аҟынӡа ҳнанагеит. Абас имҩасуан амза 22 августынӡа акәасқьа ақыҭатәи адгьыл ахьы аӷа ишьапы ықәимыргылацызт. Убри аҽноуп зегь раԥхьаӡа артә машьына, амашьына хәыҷы, УАЗик ҳәа изҿу, нас, ҳқыҭа иаалалеит, бџьарла еиқәных, ҳәарас иаҭахузеи, Ваниа Гәарамиа, Равдени Гәарамиа рыҩнқәа дырҳәеит. Акгьы ҳзыҟаҵомызт, ҳара бџьарла ҳаибыҭамызт, уа иҟаз автомати пулемиоти ҳара ҩ-ҿык ртәы, ма ҿык ртәы ашәақь зкыз алагьы ҳзыҟаҵауамызт. Идырҳәеит, ирыманы ицеит ишырҭахыз, Ваниа Гәарамиа имашьына лас, Жигули 06 ҳәа изҿу, уигьы ирыманы ицеит, уи аԥхьатәи акапот ҳәа иахьашьҭоу апулемиот шьҭыхны ақырҭуа дықәтәаны иҳаҩсны ицеит, аха акгьы ҳзыҟамҵаӡеит иаахҵәаны. Равдени Гәарамиа усҟан, Константин-иԥа, усҟан ҳқыҭа аколнхара ахантәаҩыс аус иуан. Уи шасыс дрыманы ицеит Очамчыраҟа. Аха иҟаҳҵахуаз макьа азыҳәан агырцәагьы ҳазрацәажәауамызт, иаагашьа ҳамамызт. Адырҩаҽны ҩымш дрыман, анаҩс аҽны, нас, уи изааргаз, уи ара исызҳәауам, действительно, иаахҵәаны, нас, дыргәаҟны, ус иабжьыргон, шәқыҭа ауаа, акәасқьа ақыҭа ахада уоуп, абџьар шьҭырхуа аӡәы шәқыҭа зегьы цқьа иқәаҳҵоит, удыруазааит ҳәа абас дазыҟаҵан, хшыҩла дырҿаԥеит дара ртәала, даарышьҭит ҩымш рышьҭахь. Ҳалшагәышьоз ҳалагоит аминақәа рыҵаҵара, аманал ҳәа изҿу, Тҟәарчал ҳацхрааит, акәасқьаатәи рыҷкәынцәа рымчалеит, Тҟәарчалтәи усҟан иаҳҳәозар, аспециалистцәа, нас иҳаздыруамызт азыҳәан иааҳаԥхьан, хтоннак инареиҳаны аихамҩагьы, Тҟәарчалҟа узцо амҩадугьы амина аҵаҳҵеит, аманал ҳәа изҿу аԥшәага. Уи зыҵаҳҵо уиоуп ҳәа иаҳдыруан аӷа ишиҭаху, ҳқыҭақәа зегь чалтны Тҟәарчал ақалақь инапахьы аагара. Анаҩс аҟны, нас ҳқыҭа аҩыза, как, ус иуҳәар алшауазар, раԥхьатәи апозициа ҳәа акәасқьа ашкол ааигәа ацинкарқәа шьҭыхны, анышәқәа ԥсара ҟаҵаны, уа нас акран иақәтәаз аҷкәын дҳаман, ашкол аргылара ҳаҿын, уи ацинкарқәа ҳхы иархәаны, актәи аӷа иаанкыларҭа ҳәаны апозициа ҳәа изҿу акәасқьа ақыҭа напы аҳаркит. Ми-8 ҳәа изҿу авертолиотқәа есымша Тҟәарчал абомбақәа алрыжьуан. Ас акәасқьа ақыҭа информациа ус роузар акәхап, аминақәа аҵарҵеит, апозициа ааҟарҵеит ҳәаны, ҳқыҭа усгьы ихәхәаӡа ишьҭоуп амҩаду иаԥны, Тҟәарчалынтәи наҟ ианцозгьы иалахысуа иалагеит, арахь ианаауазгьы иалахысуа иалагеит. Еиҳараӡак, еиҳараӡак аихамҩа ауаа, нас абри атрасса иаԥну, авертолиот Ми-8 анцоз, ааха ду рнаҭауан. Иуанба ҭаацәаныла асамолиот Су-27 ҳәа изҿу амза 13 иуи 1993 шықәса рзыҳәаны иҭахаз иацы рыҩны сыҟан рацәажәара азыҳәаны. Уаҵәҟьа даара исзуадаҩхеит дареи сареи рацәажәара. Избан акәзар, ианыргәаласыршәа, ажәакала, амза 13, уа иалахәызцәа ракәын сзацәажәауаз, ажәакала, рҵәыуареи ражәақәеи еилаҵәауа абас акәын сышсацәажәауаз. Ирҭахыз рзымҳәеит, нас исырҭынчит, нас аӡәы ахәшә лҭаххеит, аӡәы аӡы лҭаххеит, ажәакала, даара абас нас, анаҩс аҟны дара заартә иҟаӡамызт. 20 шықәса царц егьагым, аха рыхәрақәа ахәрақәа макьана ӷьашьа рымаӡам уи аҩнаҭа иазыннажьыз. Нас акәасқьа ҿыц ҳәа иаҳа иаҳзааигәоу ақыҭан, ҳәарас иаҭахузеи, уа ҳаӡӷабцәа хаҵа ицауан, рыӡӷабцәа ҳаҷкәынцәа ирыман, ҳаилахәхьан. Аха дара, нас, Бериа иааигаз роуп усгьы, нас, аҭоурых ишаҳәо ус ауп, ижәдыруеит. Анаҩсан убраҵәҟьа иҟан, ус иаҳҳәар алшозар, алидерцәа ҳәаны. Алидерцәа ҳәаны. Урҭ рыжәлар рыхьӡ уи аԥсуа, нас, иахьа Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы ирдыруеит. Аӡәы Маниан, егьи Липартиан. Аӡәы, нас, ақыҭа сельсовет ҳәа иашьҭан усҟан, егьи ашкол адиректор иакәын. Ажәакала, аҩыџьагьы аҵарауаа ракәын. Абарҭ ракәын еиҳараӡак, еиҳараӡак акәасқьа ҿыц ҳәа изҿу ауаа рыхшыҩ, дара рполитика аганахь аиагара зылшауаз. Қарҭаа рполитика мҩаԥызгоз. Қарҭаа рполитика мҩаԥыргон, абарҭ ауаа роуп ашьаҭа аԥхьа аахыс, ажәакала, акәасқьа ҿыц еиҳараӡак дара рахь ииаганы Қарҭаа рполитика Жорданиа ифлаг ахазыргылауаз, нас, ажәакала, ҳара ҳрылакьысыр, дара, нас, уаҵәы шәаҳшьуеит, шәықәаҳхуеит ҳәаны, ажәакала, иахьашшуаз дара рҟны акәын, дара, нас, дара ракәын еиҳараӡак абарҭ, ус иаҳҳәар алшозар, нас, еиҳа зачинщикцәа ҳәа иҟаз акәасқьа ҿыц аҟынтәи. Иахьа новый акәасқьа ҿыц ҳәа изҿыз 19 ҭаацәа ыҟоуп иахьа. Урҭ, нас, иҭаҳҵааны, рызегьы акы иалаҳәамызт, наоборот, нас, ҳара ҳганахь иҟаз.